Vi ste na kanalu Kotačić dobrote jer ste dobri, a ja sam Kala Kralj i širim dobrotu s vama. Odradila sam već trening pa sam malo uspuhana i nemam tu sve svoje knjige da pročitam neke stvari koje sam si zapisala, ali koliko ću znati iz glave podijelit ću s vama dok ne napravim ono baš štreberski video od kuće. Dakle, zabavila bi se temom autofagije na kojoj sam već skoro 2 mjeseca. Preživjela sam blagdane, božiće, slave i tako dalje. Nisam previše odstupala. Onoliko koliko sam rekla da kad mi dolaze gosti i kad imam neki super ručak, poručam i nastavim. Dakle, autofagija, fantastična stvar, ne samo zbog autofagazona koji se uključuju i počinju jesti stanice koje nisu dobre, zahvaćene bolešću i tako dalje, što sam već rekla. Tijelo jede samo sebe. Reći ću vam što su i nekakve nuspojave, ajmo to tako reći, autofagije, koju vam možda neće drugi objasniti i baš sam tražila i pretraživala da li ima kakve poveznice, nisam puno toga našla. Ali za vrijeme autofagije možda mi je imunitet bio nešto oslabljeniji. Dobila sam ajmo reći, taj neki herpes, što li, ali brzo odlazi. Mazala sam uljem od kima i stvarno brzo odlazi. Jako se brzo to završila ta priča, završava. I dobila sam temperaturu, ali mi je i dijete imalo temperaturu, tako da sam odmah povukla. I baš sam povezivala autofagija i temperatura. Pazite sad što se događa. Tolika količina odumrlih virusa i bakterija se bore da prežive, a tijelo se opet bori da ih ukloni. I isto kao kad imamo temperaturu, zapravo to je dobro jer tijelo se odbranjuje i brani, ispričavam se, evo i kašalj. Ne znam da ga mogu povezati s autofagijom, ali stvarno ga dugo vučem. Znači, temperatura nam je dobra i poželjna kad smo bolesni jer nam štiti organizam od virusa. A ovdje je brdo virusa koji više ne funkcioniraju, počinju odumirati, bore se za život, za opstanak i napadaju tijelo. I tijelo ih prepoznaje i diže temperaturu da se odbrani od njih. Evo, to je neki moj zaključak kroz nekakvu englesko predavanje sam nešto slušala, ne znam koliko sam mogla povezati, kažem, nemam sad tu zapisano ono što sam si zapisala. To ću kući napraviti jedan štreberski video o tome. Znači, postoji mogućnost da ćete imati takve simptome, temperature i tako dalje. I dok sam imala to, znala sam da mi se tijelo čisti i bila sam stvarno loše. I djeca su se onako ustrčala. Ja sam rekla, pazite dobro što vam mama kaže, ovo je zadnji put da vidite mamu bolesnu. Ovo je zadnji put da vidite mamu bolesnu. Jer ja sam uvjerena da ću se u potpunosti iscijeliti od autofagije i da to neće biti nekakav životni hir i ne znam, 2-3 tjedna na tome, pa onda opet udri žderi, jedi, predaj se, nego da će to postati moj stil života. Evo, tako sam si zacrtala, tako sam si zamislila. Primijetila sam da ujutro nemam potrebu piti vode. Znači, popijem taj čaj stolesnik za tlak mi se regulirao. Možda tu i tamo je bio nekad povišen i netko me je pitao u komentarima da li sam bila pod vodstvom liječnika. Ne, nisam bila pod vodstvom liječnika. Počela sam piti čaj i naravno terapiju sam svoju za tlak uzimala. I kad sam primijetila da mi taj čaj počeo djelovati nakon 1-2 tjedna i da mi se tlak regulirao na 120-80, nema potrebe da popijem tabletu za sniženje tlaka. I prestala sam uzimati tablete. Drugi dan opet mjerim, opet dobar tlak. Pa u sredini dana izmjerim, pa opet dobar dan. Pa navečer dobar tlak. Pa navečer izmjerim, pa dobar tlak. Znači, tako sam ostavljala. Međutim, kod mene se događa da kad sam u PMS-u i trebam dobiti mjesečnicu ili imam mjesečnicu, da mi tlak raste. Naravno, to je opet drugi proces u tijelu koji se događa. I onda sam vidjela da mi je malo povišeniji, recimo 139, 140, jednom je bio 163, pa se malo sjednem, pa se malo umirim, pa malo popijem čaja, pa malo pričekam i opet izmjerim i vidim, opet se vratio na 128 recimo. I naravno ne popijem tabletu. Evo, tako sam se ja skidala postepeno. Da sam vidjela sad da mi je tlak za redom 163 na 3-4 mjerenja, uzela bi vjerojatno tabletu. Ili bi prije se pomolila, odmeditirala, napravila tetu, pa ne znam, pitala viskom, pa ako vidim da mi se ni tad nije spustio tlak, onda bi popila tabletu.
ali ne bi odmah. Znači ne dozvoljavam se nikakvu paniku, ne dozvoljavam se nikakav stres, sjetim se moći koje imam, sjetim se da prirodne stvari djeluju sporije, sjetim se da homeopatija djeluje tako da ti prvo recimo simptom te bolesti malo pojača, da se osjećaš još bolesnije i onda spusti i gotovo. Znači prisjetim se tih nekakvih stvari u svojoj podsvijesti koje imam, posložene svijesti, osvijestim ih, ne paničarim i lagano si tražim rješenje. Evo to što se tiče tlaka. Što se tiče autofagije, ne da se samo pale autofagazoni, da skidamo kile, masnoću i tako dalje, nego se pale neki enzimi. Kažem, nemam tu šalabakter, ali mislim da se zove P13. Ili slično nešto, znam da je 13 100% i P. Možda ima još nešto između, mislim da nema. Provjerit ću, napravit ću video štreberski, kažem. Taj enzim P13 nas štiti od raka, a mi smo danas svi, znači on je jedan od nečega u našem organizmu koji se za nas bori da ne bi dobili maligne stanice. Međutim, on se ne aktivira od toliko hrane unešene u organizam. Ne stigne jer ne prepoznaje od toliko hrane i ovi svi koji rade oko te hrane ne pale se, ne aktiviraju se da bi se mogli aktivirati ovi koji nas štite. Jedna osoba mi je rekla da ju je strah. Mnoge osobe znam da ih je strah ići na post. Ne znam što da kažem. Strah se liječi tako da uđeš u to čega se bojiš. Znači ja sam se bojala visine, što sam otišla, što sam napravila? Otišla sam u školu za padobranstvo, naučila sam kako se skače iz aviona i počela sam se baviti padobranstvom. Ispričavam se. Zaljubila sam se u visine i nema više nikakav problem od visina. Možda nekad kad stane na nekakav stakleni balkon, a ono dolje provalija, znam da ne mogu pasti da je provalija, ali onako malo osjetiš tu neku vibru drugačiju, ali paliti se naravno nešto za opstanak, jel? Borba za opstanak u tebi, jer ti mozak dobiva nekakve informacije koje za njega znači da nije na sigurnom terenu. Vrlo jednostavno. Ali to ne znači da si u paničnom strahu, jel? Znači ono, realno znaš gdje si i šta se događa. Dakle, ja bi krenula malo po malo. Uzela bi, kod vas govorim koji se bojite, uzela bi jedan tjedno dan. Ponedjeljak postim. Doručkujete oko 6-7, ne znam, što ranije. Ručate oko 2, jel tako? To je 8 sati, jel tako? Je. I od 2 preskočite večeru, večerate fin biljni čaj, jedete ga, ne pijete ga. Znači, to je velika razlika, to sam već govorila u jednom videu. Kruta hrana se pije, tekuća hrana se jede. Znači, taj čaj je vaša večera i vi ga pijuckate, vi uživate u njemu. Uzmete možda još nekakve minerale, suplemente, popijete to. Znači, provedete vrijeme kao vrijeme za večeru. Znači, ne šljusnete taj čaj i bok. Znači, pijete ga polako kao da večerate. Mozgu šaljete takve signale kao da ste večerali. I onda lijepo idete rano spavat ko koke. Kad se smrači, već se spremate prema krevetu, ako vam to obaveze dozvoljavaju. Ja recimo tek navečer radim, nekad pa mi to ne dozvoljava. I onda oko 8 u krevet, do 9-10 vi ste zaspali. Znači, kod mene koja je problem da malo tako rano zaspem. I onda vam tijelo opet odrađuje tu. I tako napravite ponedjeljak jedan dan. Pa drugi dan nemojte. Pa da vidite jeste preživjeli. Pa srijedu nemojte. Pa onda četvrtak opet uzmite. Da li me razumite? Ili ponedjeljak, srijeda i petak. Što ja znam. Nekako si napravite. I krenete malo po malo. Da vidite da to tako nije strašno i da se to može. I mislite na druge stvari. Mislite na stvari koje vas usrećuju. S čim biste se nagradili za taj dan kad niste jeli. Ljudi ne znaju odgovoriti na to pitanje. Ne znaju s čim bi se nagradili zato što se ne nagrađuju. Zato što se samo kažnjavamo, vidi kako sam glupa, vidi kako sam ovo, opet sam zajebala i opet ovo. Znači, ne znamo se nagraditi. Ja sam se nagrađivala sa hranom. Znači, super mi je dan, idem na kolače. Loš mi je dan, idem na kolače. Bez veze mi dan, idem na kolače. Hej, halo, kupi si labelo. Ne znam, nemoj ništa kupiti, stavi na stranu pa čuvaj za putovanje. Znači, svaki taj kolačić i svaku tu kavu koju bi potrošila 50 kuna stavi na stranu i skupljaj za nekako putovanje, za nešto. Ne znam, nagradi se s nečim. Kupi si neke seksi halahopke. Šta ja znam šta da si kupiš? Vibrator si kupi.
Šta ja znam, šalim se. Znači možete si kupiti svašta nešto drugo, zadovoljiti se s nečim drugim, a da to nije hrana i početi raditi neke druge stvari, a da se ne vrti o tome kaj bomo kuhali. Razumete? Znači to vam je jako važno. Znači počnete pisati pjesme, počnete hodati po šumi, počnete nešto, ubacivate nešto umjesto trošenja vremena na kuhanje i na jedenje. I kad to napraviš, pa tebi, kad počneš šivati recimo vez goblene, nešto, pa ti zaboraviš na hranu. Ti zaboraviš da moraš ustati i ići jesti. Evo, to je jako važno. To je jako važno da opstanete na autofagiji, da opstanete na postu, da opstanete, da se brinete o sebi. I sad još jedna ključna stvar u ovom videu koju ću ubaciti. Ne radi se o autofagiji, nego se radi o Theta Healingu, koji za pretile ljude i ljude sa problemom sa kilama ili ljudi sa problemom prežderavanja, pa nejedenja, pa jedenja, znači bilo kakav problem u prehrani, kako Theta Healing pomaže. Theta Healing vam može kopanjem detektirati gdje je program i gdje je krivo uvjerenje. A sad ću vam reći koja su jedna od uvjerenja koja ljudi imaju vezanu za prehranu i kilažu. Genetski sam debeo, znači to ne postoji, ali većina to imaju taj program. Moja tetka bila debela pa ja, moja baba pa ja. Evo viš da imam trbuh isto kao mama. Znači to je program koji sam ja dugo skidala. I ne znam da li sam ga još skinula, vidjet ćemo. Radit ću još. Drugi programi su da ako se želite zaštititi žene od muškaraca, od nasrtanja, možda ste imali nekakve neugodne, gruba iskustva s muškarcima dok ste bili zgodni, lijepi, nabacili ste više kila da se zaštitite. Znači to je jedan od programa. Jedan još od programa, muž je ljubomoran na ženu, žena je lijepa, zbegecana, krasna, muškarci ju gledaju, udvaraju se i ona ima problema s mužem. Da bi se riješila tog problema s mužem, nabaci koji kilo da ju muškarci puste na miru. Znači to je opet nekakva vrsta zaštite. Ali otkuda to sve ide? Neke žene misle da bi, ako su jako atraktivne, da bi prevarile, da bi bile nevjerne u braku, pa onda opet nabace koji kilo pa se zapuste da ne bi prevarile muža u braku. Znači ja vam to ne izmišljam iz glave, ja vam govorim stvari koje sam otkrila kod ljudi sa tim problemom koje programe furaju. I onda se ide na 3 nivoa ili se gleda u kojem je to nivou. Imate povijesni, genetski, emotivni. U emotivnom se uglavnom što se toga tiče skrivaju mnogi programi vezani za debljinu i za višak kilograma. I onda skidate to. Znači skidate uzrok. Nije uzrok hrana. Mislim je posljedični uzrok. Ali uvijek postoji zašto. Zašto nabacujemo toliki višak? Zašto se prejedamo? Koju emociju hranimo? To sam isto spominjala u jednom videu. Ovaj post nije samo post zbog posta, nego će te tjerati da duhovno radiš na sebi i da svaki put kad ne uzmeš hranu, promatraš svoje emocije. Kako se sad osjećam? Ta emocija. Što s njom? Sviđam se. Pa pođeš da uzmeš nešto grickat. Pa zašto? Zašto da sad grickam? Kad ste gladni, kad mene uhvati glad, ja se okrenem, malo odrimam, odspavam, preskočim to jelo. Jedan put sam sanjala hranu, jedno sam sanjala da jedem, jučer. I što sam primijetila, što rijeđe jedem, manje mi je problem. Manje me tjera jest. Ako ubacim taj doručak i ručak, pa preskačem tu večeru, teže mi je, drugi dan mi je teže. Znači, za mene je bolje da jedem manje. Kad jedem manje, bolje preradim dan, preživim dan, bolje se osjećam. Vi ćete vidjeti kako kod vas. Znači, što se tiče Theta Healinga, kopaju se emocije te, kopaju se programi ti. Znači, to ja radim s klijentom. Znači, ispitujem, provjeravam mišićno testiranje i tako dalje. Zapišem, kad smo detektirali koji su problemi, taj, ne znam. Prevarit ću muža ako sam vitka. Znači, to se sve zapiše i onda se to ide počistiti. To se počisti. Ponovno, mislim to ja počistim, sad da ne ulazim u to bi bilo predavanje. Ponovno napravimo mišićno testiranje da vidimo što je ostalo, što je otišlo. Vidimo sve je otišlo, idemo dalje na instalacije.
Ako vidimo da je nešto ostalo, počistimo iznova to nešto. Znači nešto se ukorijeni toliko duboko da ga ti moraš čistiti sa više strana, na više aspekata, na sva 3 nivoa, pa moraš postaviti nekako drugo pitanje da bi zavarao tu podsvijest, ušao i to iščupao. Znači mi smo toliko kompleksna bića i toliko sebi dobro utvaramo neke stvari, mažemo i lažemo sami sebe da je to nevjerovatno. A poanta je da dođemo do te čiste istine. Apsolutne istine. Što je teško ako osoba sama sebe laže. Znači prvo mora osvijestiti da sama sebe laže. A što znači laganje? Opravdanja. Joj, ne smijem ići na post jer pijem terapiju. Joj, bojim se da ću umret. Joj, ako mi bude loše, a ja živim sama, neće me niko moći pokupiti tu. Joj, jedem jer mora se jest. Ne znam ti, milion stvari, milion ljudi izmišlja razna opravdanja zašto zapravo jede, koji je bitan strah, koji je bitan problem, koju emociju hraniš, što to nemaš pa hranom nadomještavaš. Znači to su pitanja koja te šamaraju i s kojima se ljudi neće suočavati. Jebote, šta ćeš ti sad to još u životu da kopaš po tome? Bolje sjedi, najdi se tamo neke špeka, hladetine, nešto i idi dalje. Razumiješ? I poslije kolač i malo kole i eto ti. I to mi radimo. Jer je ovo problem kad te ja pitam šta skrivaš, kad ja sama sebe pitam jel ti fali ljubavi? Jel ti fali ljubavi pa ideš jesti? Pa evo ti muža, evo ti djece, evo mi i lama. Imam iznenađenje poslije vas. Evo ti, obrati se njima, pruži im ljubav, dobit ćeš od njih ljubav i neće ti trebati, ne znam, burek ili nešto. Da li me razumijete? Mi preskačemo. Uradi nešto lijepo za nekog. Kupi cvjetić, kupi nešto, zamotaj nekom nešto, odnesi. Ti dok to daješ, ti primaš ljubav. Ti primaš ljubav. Nije bitno, kaže jedan... neću sa to. Ne veze. Znači, kopamo po tome zašto jedemo. Zašto? I koja su nam opravdanja zašto jedemo. I što to sami sebe lažemo. To je poanta Theta Healinga, da ti to iskopa. Naravno da ti to iščistim, očistim. I onda da te instaliram. Jer kad ti skinem to sve i kad te očistim, onda si poput ovih golih grana koje nemaju nikakvog ploda, nemaju lista, nemaju ništa. I onda ćeš hodati svijetom i opet će ti se kačiti na tebe kakvu god glupost prvo čuješ, što će ti se zakačiti na tebe. Tipa, joj što sam debela ili, znate šta, u nekim drugim kulturama debljina je čast, debljina je moć. U Africi mršave žene su bijeda, jad, neće to niko gledat. Debela žena, evo je guzičetina, sisotine, ovakve, znate kakve su? One su zmaj, pa one su manekenke, one nose modu, one nose sve. Znači, negdje je debljina čast i onda se naravno ljudi jedu da bi bili što moćni, što časni i tako dalje, jel? Da bi im se iskazivala čast. Znači, mi moramo vidjeti otkud mi potječemo, da li... Aj, kašalj. Otkud mi potječemo, ovo nisam bez veze rekla. Dakle, vi možete potječati iz Bosne, Hrvatske, Njemačke, bilo gdje. Ali to ne znači da vi možda nemate u svojim korijenima Afrikance. Razumijete? I afričke gene i afričke... Evo, jučer sam govorila o Akaši. Tamo ćete vidjeti otkud ste i šta ste, tko ste. I možda ste baš ono kog najviše mrzite. I bilo je isto jedno testiranje, ne mogu se sad sjetiti kako se zvala ta emisija, gdje su testirali ljude po svemu, po genetici, otkud pripadaju. I sad ne znam, neki mrze Norvežane. Ono se uspostavi da je on Norvežanin. Po svemu da zapravo mada živi u Engleskoj ili nešto tako, jel? Mi recimo mrzimo, ne znam, Dalmatinci, Zagorce ili kaj ti ja znam. I ono se uspostavi da baš imaš zagorske korijene. Znači nisam vam to bez veze rekla. To sve u Akaši piše, to sve tamo možete pročitati i vidjeti i otkriti. No dobro, sad sam otišla malo u dubinu. Ali sve to ima veze kakvi ste vi danas. Zašto ste takvi? Neke žene kažu dojim. Dobro, ja sam isto dojela, svi su živi dojili i mršavili, ja sam dojela i debela se bila ista debela koji nakon poroda. Tek kad sam prestala dojiti, nakon godinu dana sam počela mršaviti, a dojela sam 3 godine, jedno i drugo. Znači, 4 godine mi je trebalo da se iz poroda vratim, počnem vraćati u normalu i još nisam. No dobro. Poanta Theta Healinga, kad se to sve završi, kad se posklada lišće koje ne valja sa tebe, sa drveta, života, sa grana koje su tvoj život, onda na ta mjesta trebaju doći novi plodovi. Kako će doći ako
ih ne znaš, ako ti nemaš emociju kako je živjeti kao vitka osoba, ako je tebi to nepoznanica, ako je tebi nepoznanica kako je živjeti ako te Bog podržava, ako je tebi nepoznanica kako je biti zgodan, lijep i osjećati se i nemati zbog toga kompleks. Meni je najgore bilo kad hodam pa se vidim u izlog. Ono neka gospođa ide ovolika 100 kila ima, ovolika. Ono to ja. Razumijete? Ja kad se vidim u izlog to se sve uduplava. Znači meni je bilo to najgore kad se vidim u izlog. Znači ja sam morala naučiti kakav je osjećaj vidjeti se u izlog i ne prepast se. Razumijete me? Znači ja si moram instalirati nove instalacije tih emocija. I to je poanta, ključna i krajna Theta Healinga. Da te pokopa, izvuče u čemu je problem, sazna u čemu je problem, očisti problem, provjeri je li sve očišćeno i instalira nove instalacije i nove programe. Eto, u tome vam može pomoći Theta Healing. Ima baš i ono Theta Healingom do savršene težine. Ja sam to sve radila, nije mi uspjevalo jer sam imala toliko toga. Znate šta, možda sam ja očistila vjerovanje, možda sam ja instalirala novu ovu instalaciju sa programom koji mi služi, ali sam i dalje opravdavala svoju debljinu svojim nemarom da vidim zašto i što hranim. Da li me razumijete? Znači vama Theta Healing može pomoći, može napraviti veliku preokretnicu. Ali ako čovjek sam ne želi, treba će malo duže. Treba će neki duži period. Znači ja sam vježbala, nisam jela, kile sam i dalje držala. Znači nisam se prežderavala u slatkišima, trenirala sam, 10 km hodala, odradila kružni trening, odradila trčanje, odradila vježbe na spravi, odradila, ne na spravi nego na strunjači, odradila rastezanje, otišla na anticelulitni program, masirala bedra i to za celulit, otišla u saunu, isteširala se ko nova, izašla van, normalno ručala sve, pazi, opet gledam kile, isto. Držala sam isto iz nekog razloga, ne znam kojeg i ne znam kad se dogodio klik, odnosno znam, mislim da mi je pomogla homeopatija. Da su mi hormoni bili problem. Evo, to je ono moje krajnje što imam reći u svoju obranu. Za te sve kile mislim da su me hormoni bacali totalno. Sad opet moraš ići vidjeti zašto hormoni. I tako moraš kopati po sebi. To se zove rad na sebi. Nije rad na sebi samo sjedenje, meditiranje, gledati u plamen svijeće, u neku točku, blejat po cijeli život i po cijele dane. Nije poanta u tome, nego da zaista ono što ti se događa na trenutnoj, da oko toga proučavaš, da se oko toga boriš, da se oko toga brineš, da ne odustaješ od sebe, da ne stavljaš svoj život, ovo sam zakačiti mačku o rep ili ne znam šta, ovaj dio mog života je gotov i onda sjesti patit i ništa ne poduzimati. Ja sam rekla, ja jedino da umrem ću odustati. Dok nisam mrtva, ne odustajem. Ne odustajem, ja ću naći sebi problem. Zašto? Ja neću tako živjeti. Zašto? Pa da je moja tetka 100 puta ista ko ja, odnosno ja ista ko ona, ma ja ću te gene preokrenut ću. Znači, Theta Healing uči kako da preokreneš gene. Našla sam Theta Healing, naći ću sve. Znači, onaj ključni, ako nemaš financije, isto se tako ponašaj, proučavaj sve dok ne dođeš do tih financija. Ako nisi dobar u biznisu, proučavaj sve dok ne uspiješ. Znači, to je moj moto. I zato vas ohrabrujem, autofagija je super. Nema vaganja, nema mjerenja, nema ova prehrana smije, ova ne smije. U tom trenutku, dobro, već si nadam se educiran pa znaš šta se s čim jede, da ugljikohidrati i proteini ne idu zajedno. Znači, znaš neke te stvari osnovne, kako da sebi olakšaš život. Paziš na šećer, paziš na brašno, uzimaš bezglutensko i tako dalje. I onda u toj autofagiji u tih 8, odnosno vremenu kad jedeš, pošto ja jedem samo jedan put na dan i ne 8 sati, nego pojedem i šlus, uzmeš te zdrave namirnice, uzmeš tu zdravu hranu i uzmeš što ti se jede. Znači, kad ja osjetim da mi se jedu orasi, ja sjednem, tuckam orase i jedem dok mi se ne dosadi. Kad mi dosadi, pustim. Znači, ne mjerim, ne opterećujem se, ne tlačim se još s time. To mi je desert, razumijete? Eto,
A otprilike tako, nadam se da je pomoglo, nadam se da ste blagoslovljeni s ovim videom, nadam se da ćete se zauzeti za sebe, za svoje tijelo, da ćete proučiti o autofagiji, da ćete ući u post, da ćete se početi čistiti i štititi sebe od raka i od ostalih stvari koje ne date šansu vašem tijelu da vas štiti jer se non stop punimo hranom. I jedna s kojom ću završiti, odnosno možda neću završiti s tim, imam još jedno iznenađenje za vas. 3 kile, 1 kila masnoće manje, 3 godine života više. Sad jesam zeznula, jesam 3 mjeseca ili 3 godine. Provjerit ću još pa ću štreberski video napraviti. Ali mislim da je pisalo 1 kila manje, 3 mjeseca duže života. Tako, onda sam ja išla na sebi računati koliko sam kila skinula, koliko sam si produžila život. Mislim da se radilo 3 mjeseca. Mislim da je 3 godine previše, ali 1 kila manje, 3 mjeseca života duže. To nam govori. 1 kila više, 3 mjeseca života manje. Da li me razumijete? Lijepi pozdrav, budite blagoslovljeni, hvala vam na lajkovima, hvala vam na subovima, hvala vam što ste dio moje manifestacije. Neko drugi će biti dio vaše manifestacije. Uživajte u ovom prekrasnom danu. A neću stati, idem vas odvesti na iznenađenje, čekajte. Iznenađenje mi se popelo na brdo. Imala sam tu neke lame, na farmi lama. I ošla mi je gore, evo ona mala tamo točkica, ne znam kako ćete vidjeti između ova 2 grma. A ja i životinjice, stalno vam hoću nešto pokazati, stvarno ih je tu puno i baš daju jednu finu vibraciju.